Yaꞈ nyi vawˬ Saturday morning heh taˇ tuˬ te chehˇ ce. A tuˬ te nawˬ teˇ g'aˇ. A g'awˇ caˍ teˇ tuˬ te chehˇ tuˬ. A g'awˇ caˍ tuˬ. Chi ma ngaˬ shiˍ tuˬ awˬ chi te caˍ ve te leh, tuˬ a leh hpehˇ jaˇ mehˍ. A nawˉ leh a tuˬ la na ve. Ve a ba hpehˇ. Nyi teˇ g'aˇ ngaˬ neh caˍ tuˬ na tuˬ na ha htaꞈ. Chi teˇ a g'awˇ ngaˬ neh caˍ tuˬ te a. Mehˍ dawˇ ngaˬ mawˬ kuˬ hk'aw, ngaˬ mawˬ kuˬ hk'aw. Nawˬ teˇ tuˬ te. Ngaˬ teˇ na vaˬ caˍ a. Na vaˬ te chehˇ ce mehˍ. Na vaˬ caˍ a mehˍ teˇ htaˇ caˇ peuˬ maˇ caˇ tuˬ. Na vaˬ. Hk'aˬ lo chuˬ lo g'a caˇ sheˍ law. Na vaˬ caˍ leh tcuh tiˉ laˬ. Na vaˬ te a ce. Chuˬ lo suhˉ tcuh de lo viˉ na vaˬ g'a caˇ law. Na vaˬ caˇ. Hk'aˬ lo na ve htaꞈ. Na lo g'awˇ kehˉ ma k'o. G'awˇ cawˇ ce na g'awˇ cawˇ ce la ce. Chi te hpu la lo a htoꞈ iˉ cawˬ law leh ki. Hpu la chi teˇ hk'aw la ngaˬ laˇ ve a htoꞈ cawˬ law ve. Cawˬ ngaˬ heh ha cawˬ shaˍ tiꞈ. Shaˍ tiꞈ. Cawˬ. A htoꞈ mawˬ a ve chi dawˇ suh leh caˇ ve ce mehˍ. Awˬ chi a hk'a pehꞈ ngaˬ cawˬ cawˬ yaˇ nawˉ te chehˇ ce. A htoꞈ te la mehˍ shaˍ nawˉ. A nawˉ leh ve vaˇ ceˬ ce, vaˇ ceˬ, g'awˇ shaˍ ce. Caˇ laˬ haˉ leh keu a ce. Teˇ pehˍ a miˇ g'awˇ duˉ chehˇ a. Chi mehˍ mehˍ jaˇ ce mehˍ. Hpu la chi a neˇ ma hk'a cawˬ lehˬ, chi lo a htoꞈ iˉ cawˬ law. Kawˇ miˇ chi cawˬ. Maˇ yuˬ ve a nyiˇ chi lo. A htoꞈ mawˬ iˉ chi. Yuˬ leh teˇ caˇ hk'aiˍ la. Teˇ pehˍ ve k'o tuˇ yeˬ naˉ lo caˍ bawˇ heˆ. Miˬ duˬ chehˇ ce. Maˇ caˇ shu mehˍ k'oˆ teꞈ ciˉ ve suh kehˬ mehˍ teꞈ k'oˆ lo ve co. Yaˇ lawˇ ngaˬ heh maˇ caˇ shu la law. Awˬ chehˇ nyi hk'e te te laˬ leh maˇ caˇ shu la law. Awˬ caˉ caˍ teˇ yaˇ. Yaˇ chi lo vaˇ iˉ cawˬ law ce. Vaˇ hu laˬ leh chi lo iˉ vaˇ awˬ caˉ caˍ ve chehˇ ce. Vaˇ cawˬ heh ce mehˍ. Kawˇ miˇ chi cawˬ cawˬ ce chi teˇ hpaˍ. A htoꞈ ma ve chi ve, yuˬ hehˉ ve ce, teꞈ caˇ ve ce. Teˇ pehˍ teꞈ teˇ pehˍ chi ba sheˍ la ne. Teˇ pawˆ ve hawˬ hk'aˇ chehˇ laˬ leh chi te ve law yaˇ miˇ caˍ bawˇ la law. K'oˆ ve aˬ htoꞈ a caˇ ve naˍ, a nyi heh shaˍ bawˆ k'oˆ ve, awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ nyi te tehꞈ te te laꞈ k'oˆ naˍ. Hk'e teˇ hpaˍ chehˇ. G'a te shawˍ laˇ law te shawˍ yaꞈ la law. Nyi law maˍ maˇ mehˉ laˇ cawˬ laˇ faˉ chi hkeh ma cawˬ law. Faˉ kuˬ cuˬ geh ve. Chiˇ baˬ heˆ. Ngaˬ heh leh maˬ ca laˬ ha oˬ. Shehˍ ki leh htaꞈ awˬ tuˉ naˍ le maˬ. Naˬ oˬ CDC te lo a naˉ taˉ leh bon bawˇ caweh g'a bawˇ la k'oˆ la g'a bawˇ la. Taˉ leh, taˉ leh g'a bawˇ la k'oˆ ve le g'uˇ maˇ zuhꞈ. A naˉ chi leh k'awꞈ hpawˇ le, a naˉ chi leh yawˇ hpawˇ mawˬ peuˬ la ka la maˬ te. Yaꞈ g'a shawˍ maˇ heˆ. Dawˇ naˇ ve lo leh, a moˍ teˇ hk'awꞈ mehˉ laˬ maˇ gaˬ vaꞈ oˬ. Laˇ tuˬ shehˍ teˇ ha teˇ ha ve cawˬ mehˍ. Ngaˬ laˬ maˇ gaˬ vaꞈ oˬ. Paˇ choˬ lo maˇ ceh la maˇ gaˬ le maˇ paˇ g'uˇ le te miˇ caꞈ te. Awˬ moˍ maˇ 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 meh mehˍ k'oˆ ma hk'aˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Hk'aˇ jaˇ, laˇ jaw ve maˇ daꞈ hk'aˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Yaˇ teˇ pehˇ k'awꞈ ve le. Yaˇ mehˍ mehˍ hk'e laˇ ngaˬ mehˍ hk'aˬ leh naˬ ngaˬ mehˍ laˇ k'oˆ ve leh hk'aˇ jaˇ ceˇ mehˍ. Mehˍ hpaˇ naˬ maˇ te iˉ hk'aˇ jaˇ naˬ maˇ shiˍ a. A miˇ haˉ kehˬ yaˇ shawˍ ve mehˍ jaˇ tuˬ ce, mehˍ jaˇ tuˬ ce mehˍ. A leh kiˬ maˇ daꞈ naˍ. Yaˇ yaˇ paw chehˇ naˍ. Mehˍ maˇ oˬ, nawˬ yaˇ ceh ca g'a ve law law ngaˬ. I got one. One. You're not the, no. Who has a J? Nobody. Nobody. I'm just kidding. You wanna hold hands? Two, two, three, two, one. Yes, first one. Five ones. Okay, we're doing one more round 'cause we're about to go. Those are ready. Let me see. I just wanna see. It's birds. Let me see what's wrong. Oh my God. Oh my God, I don't wanna touch it anymore. Mehˆ jaˇ caꞈ ma teˇ chehˇ nawˇ shu huˉ ve g'a caꞈ teˇ caꞈ ma oˇ teˇ mehˆ. Chaw teˇ hpaˍ g'a dawˇ shaˍ ve maˇ caˇ le haw. Taˇ laˬ lo mehˆ. Taˇ laˬ lo ve teˇ maˬ taˇ g'a caˇ, maˇ suhˍ suhˍ g'a caˇ ve la. Hkeh mehˆ nyi g'a leh dawˇ shehˍ leh g'a caˇ e. A nyi la k'awꞈ te tuˬ ve siˉ laˬ te caˇ tawˆ mehˉ te hk'e laˇ ve. Te. A htoꞈ k'oꞈ le. A kuˬ shiˍ mehˆ jaˇ te. Mehˆ la. Caˇ la. Maˇ hk'e hk'e la caˇ. Maˇ hk'e hk'e la la maˇ heˆ yaˇ. I keep getting even numbers though. There's some right there. Mom, where's the dustpan? I don't have dustpan. Who has a dustpan? Because it always gets even. Daddy, where is it? Everybody gets even. Also. Yeah, I love this game so much. Mom, I don't know where it is. No, please.